Suru Mising réngamém, ngo silo notun eta video sopé nolum boríksuru. Ngo silo léngkanpé émna médung, ngoluk Jaktum opé oka kangkin kébasé ajjoko appíng kapolai, last dopé kabilang aru kabiyépé émna ngo karung. Édé gate dé, ngoluk Jaktum opé gate dé, émpé motung. Ngo supak gípíngorung na, odokké élé okai dé, poster dé na. Odokké appíng kapolai last dopé. Lupa takai, kaki ajjoko bikhoy loi. Ngoluk ato ektangko ríksuto, Jaktum bikhoy ajjoko lupo takai. O, sé ngoluk tato portiké okkoyé. Silo meeting dém balen dungku, odokké méyum ngolu meeting ila. Ngom sé okai so treasury pé rulíkto. O, rulíktang nai. Odokké silo okko okko alosona iyén? Sé ngolukké dékko silo abíng abíngém goglíktak édé bulu silo. Ngolum supak élé gíkumam su dubong. Olop lalík bitoka, olop ngolu supak. Supak ngolu sém abu kídídém goglíkgela kangkaném ngolu supak ager. Tato porti zindabad. Zindabad. Odokké last dopé léngkanyé, kapolai appíng kapé kapé Jaktum kídí sé idakji, ngosin Jaktum buari ngé, channel sé pak Anjali Doley émna kulita, ngosin Jaktum buari é, Jaktum kídí dé kapé kangkin siyéji, ajjoko léngkanpoyé, odokké nolu katíl dulang. Arombo rubo, sroddhanjoli agerdém dagrokkom nei rubo. Élé yakan géné appí dé ayo party é. Odokké sé géné kídí sé yamé party é. Odokké ajjoko nati é hindung ngoluk yamé géna. Siyai géné kídí sé. Odokké télé bulu ato ayo. Tato appíng dung. Odokké géné géné kídí dé tu ngoloi bora, odokké kangkítoka, supak ngolu ager dagrokkom nirubo na. Ajjoko léngkanyé, kapolai. Ajjoko supak yapgo síkgé agerdém geriyém da, ajjoko kapolai, ajjoko léngkanbiyé. Ganesh tato bí yagé síkgé agerdém gerdung. Ajjoko léngkan. Appíngé jalulangka. Takam tato porsi opé turyarye. Turyarye, turyarye. Takam tato porsi opé turyarye. Turyarye, turyarye. Takam tato porsi opé turyarye. Turyarye, turyarye. Turyarye, turyarye. Turyarye, turyarye. Takam tato porsi opé turyarye. Turyarye, turyarye. Takam tato porsi opé turyarye. Turyarye, turyarye. Ayo. Nam committee kangkanpé, sékai bisula mílo kangkanpé ngolu mísupé lagidung. Édé ngoluk among dé mísungkap sula mílo, yampo ropé sémpin kang kídí. Édé among kídídém katak sula. Silo jeneke sidé Youth Festival rui so sé mukholi jega ko sém katak sula ém ngolu meeting ko patila dung. Édé mépé buluk ngoluk bisunam méjo mélagla ngoluk Jaktum opé sém méboné tani kídídok, among kídídok ngolu katak sugela yam sémpiné kébang ko ngolu bapé lagidung. Odokké, yampo ropé sé organizing dé okodéné, kapé idakgom ngoluk opédok ponjikan, séko séko supak kébo, yamporom kolok kébo. Yamporom kolok kébo, ngo jeneke etiya Juren Pegur tolot. Tato porsiké tolot gíbomna, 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 gíbomna ngolu supak lok gípíl duné, supakké duné kídídé sin. Yampo kolokké, yampo opéna 2 din ko otlenna midakbo, édém sin amin ko mindíg yemílo, édém sin minté danna, yampo kolokké WhatsApp group dui, sé dung, édé WhatsApp group do malík bomna, malík bomna, bomna, ngolu 2 bosor ko lagida, 3 bosor ko lagila, édílo idakgom ngolu, édé ngoluk tato porsi tolor mane okkai dém ngolu moima dém lalen kubidu. Odokké lokké sogíngké jenggot polai. Tato porsik nati opé turyarye. Tato porsik nati opé turyarye. Tato porsik nati opé turyarye. Jur gambo jotopen. Yalo kamana dale mili ki dokolai gapsila dutopen. 7 nombor party dé, yakan ané abu party dé. 6 nombor dém léngkanna tomade main subila o. Bagam pé undo oinulo guyola duto. Odokké sé 7 nombor party dé. Photo ko mari toka. Sé kadé party dé, 7 nombor party dé. Kareng dolulo. Anopé abopé. 6 nombor party. Yakané Ege Gasor. Yakané Miri Walu. Génopé dé. Réngamé supak kolok ayok kangkin kaman sulabo. Kulalan Kandoli Kareng appíngé kangkin sulangka. Kitab atpéné, Anupam Mayum ké Tolengnam Homiti lo. Ané opé, abu opé dé. Alosoni hompadok, ngoluk abu Purneswar Pegu lulukdak, kangkanpé sidilpé dangnamém, daktoi kamna lupa alutu. 7 nombor party dé, Kareng party dé, ané opé, abu opé. Sa. Aiyé pabo. Appíngé yapa Kareng ama. Kitab lo ikundak bu. Bokle kangkanpé sidilpé dakto kamna lupa alutu. Kulalan dolulo. 7 nombor party. Géné géné opé dé. Ngoluk buro amo. Yumné. Kai. Do opé dé. Doludok ané opé. Kitab lo dupénam. Édé ngolukké. Kanduli dolung party é, ané opé kídí dé, abu opé. 7 nombor party dé sidé. 7 nombor party, Yakan opé dé, Kanduli dolulokké. Kanduli dolulokké, hakang kuto. Omukjan dok ané opé, Omukjan dolulo. 8 nombor party. 8 nombor opé dé. Géné. Géné opé dé. Dé, ayo mo taya. Omukjan opé dé. 7 nombor party dé. Abu kuya girik sula taya supa gisabo ke kamna lupa ludu. Ané opé, abu opé he. Dé ngoluk tato ayo. Opé, ané opé, abu opé, iyang opé, tani bojiyangko. Ané opé bojiyangko, abu opé. 8 nombor party dé dé, 8 nombor party dé. Iya bokké, ha bulu. Mayim ké banam dé, édé ador ko banam dé tu léngkané takbo, sé mayim bano lé tu. Orokké sé arang kuru dé. So, ing api yunang. Ajok léngkan tu, orok apong adik tondu ajok léngkan ya. Apong tondu bai. Aru tonna lé tu pé. Orokké ing ké pon idu bo dé. Orokké bala bulu ing apin ké dung. Ajok léngkan ya. Wow. Dolu bom dandu bo, menjek ajin sé. Apa yuru bona. Dorubo. Appíngé. Appíngé légamo sin dorubo, ngolu sin dorubo. Napa ngolu dopoyébo, menjek ajin dopoyébo. Menjek ajin dorubo. Oke, sowal apa, bisi légamo kumpa sugela madubo, kakulana, aru araipé léngkan pénamém sin battery sé ngokké katomang. Mayim ayo sao latomang podo dé hinola, sowal apa kumpa sugela bisi légamo bye bye. Oke, Pegu, séko séko ngok video sém kabe sulakji. Appíngé share bilang, ngolu Jaktum Pegu smriti dé pé dudo pé mane appíngé Pegu appíng kabek dopé appíng share bilang dé. Appíng kumpasukal, bye bye.